Oke, kita akan bongkar Nintendo Box, yaitu dari merek Sharp. Kita akan buka ya. Kita akan buka. Ya, ini game box ya, kita akan buka game box merek dari Sharp. Oke, kita akan buka ya, seperti ini. Ini yang untuk nyolok di TV, ini charger ya, ini baterainya. Oke, kita pasang dulu baterainya. Oke, kita pasang ya baterainya. Oke, kita coba nyalakan di sini atau nah, kita pilih bahasa Inggris, start. Kita coba Super Mario. Oke, kita mainkan ya. Nah, ini cara resetnya. Coba ya, kita lihat ada berapa game di dalamnya. Yang 400 game di dalamnya. Harganya ini cukup murah ya, sekitar 80 ribuan saya beli ini di online. Ya begitulah.